Croeso nôl I drefryw, ble mae Ioan a Kate wedi bod yn brysur iawn yn prynu'r cynhwysion a choginio'r pryd. Da ni wedi cael cwrs cyntaf hyfryd iawn, a rwan mae'n amser dechrau ar y prif gwrs. Dyma'r cwrs brif, Cyw efo'r saws vinegar sherry a'r tartan fadach gwyrdd. Mwynhewch. Diolch yn fawr. Rwyt ti'n heiddi y gwyn yna, Kate, you deserve that. Wedi bod yn chwysu yn y gegin. Chwysu yn y gegin, ie. Gobeithio, wyt ti'n hungry? Yna lot o bwyd, lot o cywiar, lot o potatoes wedi squisio, wedi crwsio a efo saws vinegar. Mae Richard yn atgoffa fi o Sound of Music. Y Sound of Music? Be, mae'n edrych fath o Julie Andrews? Na. Yn y ffilm Sound of Music, cofio maen nhw'n tynnu y llenni lawr ac yn gwneud dillad ohonyn nhw. Ac yn mewn o bas na beth, weli. Mae hyn wedi dod. Dwi'n meddwl ti'n look dipyn bach yn fflin. Yeah, just, yeah. Ti'n mynd out-shirting. Welly Kate, fynd I fyny grisiau Jecko'r cyrtins. Prif cwrs, mi ges I y tart efo maddach, efo tatws newydd wedi crushed, ffarf gwydd. Mae tart yn nice iawn. Mae pastry ar y tart yn bendigedig. A dwi'n meddwl eto mae Kate yn dawr iawn I gwneud pastry am y raglen. Acos mae ddim llawer o amser yn y cegin yn gwneud pastry a souffle yn dawr iawn. Kate, o prestatyn wyt ti'n dod yn wreiddiol? Ie. Dod yn wreiddiol. Ond ti wedi bod yn gweithio yn Lloegr? Ers 30 mlynedd? 30 mlynedd? Mlynedd. Ie. As a television director, news director. Na, ie wir? Yeah. Stressful. Ie wir? Ie, allai. Os ydych ti'n gweithio mewn stafell newyddion, wyt ti'n dweud bod o'n stressful. Sut oedd o'n cymharu? How did it compare efo bod yn y gegin bore yna? I think it was just as bad today. I'm going to be the only one that leaves the food. Dwi'n llawn. Clown. Dwi'n clown. Efo. Mae gen ti cigydd da yn trefryw. Ie. Mae o'n rhaid darnau da o gig I ti. Yndi, yndi. Yndi, reit. Yr ail gwestiwn. Wp, pen lechan isa. Dyma ni. Na, gan I hwn ddol. Wel, tydi'r Nadolig ddim yn bell I ffwrdd. Felly, Kate, be fasai eich anrheg Nadolig delfrydol, ideal Christmas present? Gwyliau, a holiday. Ie. Yn yr Ynys Caribbean. O, No, Ynys Caribbean. Gwyliau ar un o'r ynysoedd yn y Caribi. Dwi'n nabod rhywun sydd gyda cwch. Falla, byddai'n gallu mynd â ti ar wyliau i'r Caribi. Blwyddyn nesaf, dwi'n cynllunio I mynd dros y Atlantic ar treulio Nadolig yn y Caribbean. Wel. So, os tisio. Os tisio. Ti'n gallu gwybod. Richard, be fasa... Di dal? Di dal! Da iawn. Chwilio am fargen yn barod. Dwi'n hoffi whisky o
Hebrides yn boteled o Lyffrwyg. Boteled o Lyffrwyg, ie. 8 carat diamond ringed. Nadolig nesa. Nadolig nesa. Okay. Pob lwc. Dyma y cwrs olaf, ond dyma y diwrnod olaf hefyd, a ti wedi bod yn siarad Cymraeg trwy'r wythnos, a clywed lot o Gymraeg, a wyt ti'n teimlo'r Gymraeg yn nofio o gwmpas yn dy ben di, ie? Nofio. Ie, dyna fo, ddim boddi, just nofio, ie. Ac mae dy Gymraeg di wedi bod yn datblygu trwy'r wythnos. Cam mawr ymlaen. Cam ymlaen? Cam ymlaen. First step. Cam Step ymlaen. by step. No, cam. Step. Again. Yeah, step Yeah, ahead. step Cam ahead. ymlaen. So ti wedi cymryd cam ymlaen. Step forward. Wey. Hey, dyma'r trifle. Bendigedig. Dwi'n meddwl, mae pwdin yma wedi peth gorau. Dwi erioed yn bwta efo blackberries. Weird. Then you just eat. A man... Pan ti'n cael blas y port yn y gwylod hefyd. And to die for ydy y cosgol y trifle efo port am mwy a diod. Mae... OK, so roedd y pudding yn pudding y wythnos. Gret iawn. So, da iawn wir, Kate. Well, officer, dwi just yn bwyta trifle. Dim yfed y gwbl. Wel, Kate, mae'r pryd wedi gorffen. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn? Dwi'n teimlo exhausted. Wyt, mae'n siŵr. Ond hapus. Pan oedden ni yn siarad o gwmpas y bwrdd bwyd, when we were talking on it, faint oeddet ti'n deall pan oedden ni'n siarad efo'n gilydd? How much were you understanding? Well, I understand much more than I can actually think of to speak, fortunately for me. Pan oeddet ti'n mynd I siopa efo Ioan, oeddet ti'n teimlo, do you feel perhaps that you've been thrown into the deep end at times? Yes, I do. How did you respond to that? Sut nes di ymateb? I think I struggled a bit, but Like swimming with the sharks again? Swimming with the sharks. It was difficult, but I will do it more often. So. A mae hynny'n bwysig dydi, hynny di bod ti'n magu'r yr hyder I wedi gwneud hynny. Achos fel o ti'n awgrymu, Ioan, mae yna ddigon o lefydd, hynny di, siopan Llanrwst ac yma'n Rhefryw, lle mae pobl yn siarad Cymraeg. Mae'n agwedd meddwl, hynny di, bod ti'n gwrdd seicio'r hunan I fyny. It's less dangerous than swimming with sharks. Gallu ti'n neud o, ie? Ac y peth ydi, I just, well, just do it, just neud o, just dim meddwl amdano, just neud o. Ac mynd I mewn i'r arfer, habit formation ydi o. So ti di arfer siarad Saesneg o rhywun, yn sydyn iawn, mae'n teimlo ti bach yn oed siarad Cymraeg, ond mae'n pain barrier byr, lle wyt ti'n newid drosodd, it's not so much the Cymraeg, which is the problem, but the feeling of siarad Cymraeg when you just siarad Saesneg with somebody. It's that switch, yeah? So but you've got to push through that. Straight through. Ac wedyn, on the other side of that habit, becomes easier. Ac wedyn, a does dim ots os ydych chi yn gwneud camgymeriad, chi jyst yn cario ymlaen siarad Cymraeg. Un cwestiwn sydyn iawn, o edrych yn ôl ar y cyfnod yma, wyt ti wedi mwynhau y profiad? Oh, yes, dwi'n mwynhau, yeah. I enjoyed myself very much. So. Diolch am y gwahoddiad I ddod yma I Blas Celyn, a diolch yn fawr iawn am y bwyd iddi, oedd o'n fendigedig. Diolch yn fawr. Y profiad o gwneud Galwch Acw, efyna, dwi'n wedi mynhau fy hunan. Helo twai! Taswn i'n mynd I mewn I siop, taswn i'n meddwl, banana, garlic.
dwi wedi dysgu lot o geiriau newydd, lot o geiriau amdano bwyd, a mae gan Ioan lot o gwybodaeth am popeth, so dwi wedi dysgu lot o Ioan. Peas? Dim peas ar yr restr. Pears. Pears, o, dwi'n sgrifennu nhw. OK, beth i pears da? Beth i pears? Gellig. Gellig. Hyn o bryd, dwi'n teimlo mwy cyffodus yn Cymraeg, mwy hyderus yn siarad. Llawer o bwyd bendigedig, a llawer o sygws bendigedig, a donion. Llawer. Y peth hollol yn just yn llawer o chwil. Llawer o chwil. Mwy na hanner. Na, dim hanner potel. 3/4 potel. Wey. Hei, dyma'r trifle. A dyna gyfres flasus iawn arall o Galwch Acw wedi dod i ben. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. A chofiwch, wrth ddysgu Cymraeg, y peth pwysica ydy defnyddio pob cyfle i siarad yr iaith. Wrth gwrs, fydd yna ddim siaradwr Cymraeg ym mhob siop, ond mae'n werth gofyn bob tro. O Drefryw, hwyl fawr.